Yaro ya utrai. Ko himmen ko para bait ha utrai Jesu Christ. Gidon hausnem jomu Josa bakui. Kabalang kapenbana bauni ulong usnem jomu Josa bakui. But gidon hauni ubanai March. But how ubanai March katkindai tari nirake yagasni buram jomu Josa bakui. But nadu mindagasni hadu katpra tari. Ngin pilot yaka porjongi banduai lemba u Josa bakui. Ban puson shapanga jingim jomu Josa bakui. Ban puson yaka jinglong jomu Josa bakui. But ban pelong yalade riu bale ha ka jing immensiam journey. But ngakot nga very piway ko himen ko para. Lemba kaneka jingduwai novena kabangi pelong nado mindagasni. Hakaba le riu bale yawu Josa bakui. Nginang kamjan badu Jesu ukul jom. But ngakar padi piway. Bapinang shimmenda shirhem ya kaneka jingduwai novena shawu Josa bakui. But nganai happy ya ki matpuson shapangu Josa bakui nanda sabot da ka jimmane sakrament but ka jingduwai lemba jogu Josa bakui. But pensalap ya kaneka jingduwai kabanga duwai kitoki badon ka kot jingrawai sing his glory hagasla shipo pensalap yaga jingduwai kabangin sa duwai kumjuro yaga jingduwai liktani hawu Josa bakui ko himen ko para ngakarparo yapi pi ki bashimenda yaga nega jingduwai novena hawu Josa bakui watnum klet ban yatulem yaki paralog jombi yagi himen ke para jombiru snowba ba koloy ban share ban subscribe yaga nega channel kinamba bun gikon kinyo jimmendoy lemba kaneka spiritual channel Holy Redeemer Renewal Center Mauklan ko himmen ko para habangi puson shapangu Josa bakoi duna ba yaga jingti shapanga jingim jungu Josa bakoi haka Bible haka gospel Nios no tankin diat shapang jomo Josa bakui. Nios no bau Josa bakui ulong ubahog. But kadba ngadang persyang ban penkare ban kikaya pi shapang Josa bakui. Ngalayo kawe ka kot ka bakarteng. Ka jingim jomo Josa bakui. Bala to da ka Maria Cecilia Baji OSB. But kaneka longa kot bala to shapang ka jingim jonga Josa bakui. U Jesu ula penpao yalade shakaneka sister Maria Cecilia Baji bad ula hikayeka shapang ka jingim jonga Josa bakui. Yakaba kalayo snow now Jesu kalato hakaweka kot shapang ka jingim jogu Josa bakui. Te haba ni kren shapang Josa bakui. Ngitip ka kami ke pa jogu Josa bakui kilong u Jacob bad ka Rachel. Bad u Jacob ude nagasnong Nazareth. Bad ka Rachel kade nagasnong Bethlehem. Baro armut kilong kikun kitsiyo Jomu David. Nakiyingasem Jomu David. Nakitanak Jomu David. Wanagabenda bolsnem kaneke shikurim kimpa don kon. But kilalang ke bariu balay. Ki shine like manusnem sha Jerusalem shake temple Jomu tribe and duwai. Bad kila angnul kila ud hakamato balay manga pohon bakindup yo ukon. But kilalamro kishikurin bala pellut ya kapor jongi haka jingduwai
da ka jingle pilgrim keleng bat ka jingi arab ia ki baduk batoy kim ju sange ban le isane ia ki buri badan kam ki lalong ki kod ki bas shashkor ia ka sur jango bale ude Jacob bad Rachel kim shimla snusi namar kim padon kun nama ki lalong ki ba nge bat ki ba shania telik telan ia utrai but hakawi pat kapor kadba ki dang le sha ke temple utrai ha Jerusalem kadba ka Rachel kadang duai ha ka temple baku jango bale kalayo ya ka jeng prasad ba pin sapun kon but kalayus nurui kasur tolong balakrai ban pedian ia ukulong kuhimen ko para lajan lang baro ki ju baro ki kon kende ju kila angnod kila kamelendi ia ka jingwan jamu mesaya baro bor ki duai naga benda ka jingwan jamu mesaya te haba ka Rachel kala yasno ya kane ka sur bakala sno hapo janga bakan pun kon kala kaman but kala wan pai shayin but kala yutu ya wo Jacob ya ka bakala yasno na ka temple baku jango trai kadba kadang sham ha ke yeng janga shisni kala yoi laiti leki klur ha swing bad lemba ka taga sur kalas tamban snowtu kini ki klor ki yang naga benda ka trinity bakoi bad kalang shisha ya kata bad kadba ka dan don renga bad Jacob kala yatu ha Jacob ya ki baro kaban sajja ha ki inga sem jongi ha ke jingem jongi bad kala yai kila pen kare naga benda kasnika jom ukul jonki barendala ka yaune ukod baro ki marjan marpa kila snow lingo hakaba pe yaka dur kuma jomne kullum ka dur kuma jomne kullum kalalang tekkom gi angen kalalang ka ba parnai bar baro kila snow lingo but ki ye perla daka ba yoi yaune kullum jasa haba kila daprasni kila leisha ke temple but ha ban pindak ya ka reti niam jongi ban ot share ya ukullo kaktino ka jimbatai shapa ka jingjia ki on ujasap ula yang tangkindia ula long ukullo obadan chisha ya ka bor jongo bale haw but nanda kirai kerteng ya u joseph but une u joseph ula stam ban he bansan Barka kami kita kala batai hakane ka kot bau Joseph ulalong kulung majai jai badu shimkwa babon ki beri ki rayawu ki bayawu ula don kata ka jingkwa hapojongu ban im hakata ka jinglong ka bakoi nadu ka por badang kulung wat kimi ki paru kimju rayawu bonsin nama ula don hawu ya kata ka jinglong ka bakarpang hawu bad nadu ka por batang kullum ula yi ya kata ka jinglong soti ha ka jingim jamu bad hadin chipor kila leit biang naga penta ka rati penkoi bad kila leit aiti ya wo Joseph ha ka temple bad kila pinda pro ya karati niam jogi jo hakaba kila aiti ulindo ubala ba ya une kullum ban pinda ya ka negarati niam ula yetu habu Jacob bad ka Rachel ba sumar ba pinhe pensan ba ya une kullum nama unsalang ubakarao ba lempa jomu kan so wan u mesaya kila yetu lupa haki Bati kini ke pa kila yoi ya kini ke baro but kila bu ha ke jimmo jongi ya ka ba kila yosmo but kila yoi ru hala ki jongi kemat ya ka jingka la baro kabadang jia ha ke jingim jomu josa bakoi kadba unang he nansan ko kimen ko para
u Joseph bakuit ula don hawu yaka jinglong kabakerpang yaka jingri bale kabakerpang yaka jinglong kuit kabautrai ki ula besia aga donut kamensiam kajamu but nios no haba uble umut ban jid yano ula donru yaka dakashin haga jingim changi kam kerpang habang ipet yaka Bible nios no ba yenda uble ula kon ya Abraham bat kasara kila spenslam ben yo kulung yaki kon yaki niyo yi bonsin ka jinglong balengki kalong ka dakashin chong ka jingir kerpang ka jango bale haba ubale umut ban trekam ha ka jingim jongno usnabjar naga benda bonsnen barenda kila penkre bada ka jinduwai yenda kila shanya ha ubale tilan ubale unjubab yaki bad kum kita ki kulung kilong ki bakarao kum u Joseph nama ni te yaka ki me ki pa joga Maria kaise tiru kila Absalom benyo kulung badu ka ki me ki pa joga Yanis Baptist kila Absalom benyo kulung haka ju ka du ka me ki pa joga Joseph akuiru kila Absalom benyo kulung yanda la yopa ukulong ulalong ubakarao ukulong ulalong ubapela ko himen ko para lemba kaneka jingatu shapanga jinka jomu Joseph niru gidon kamban ring jingmut haka jingim ka changiru banyaisha ballong ke bayaine ballong ke bariyu bale ballong ke bale isne yakiwai ballong ke ba shempang yaka saindur ka jomu bale haka jingim ka changi ballong ke ba koloi ban hi dia utrai haka jingim ka chongi ninum de ballong ki kod ke ba do jing karne but kunjuru ko himmen ko para katba nang he nang san une uklum u Joseph bakoi ula dandru hawu yaka jingang nu nadu dang kinna ula ushait shom marwai ushait tuai ushait yam Baka kami kasay yui yaw ni kulong yaw ni ukina udang yam udang syong jar ulalang ba baya perna kiwei pa kikina kakami kasay kelew balay piyam kon balusay kon ngadang ken mau kawan siya nga yaka jimper ka syapang ka pop jong ka perte bad nakabenta ka jingkala ka pamudjang ka perte ngadang duay may ngadang jawuma kani kalongka jinglong jongo Joseph bakoi ubale ula penkare yawu nadu dankina bakunjuru ko himmen ko para u Joseph bakoi ulalong ubadap ka jingaye halojo ulalong kinna ubadang shisha yaka jingi dia ubale ushay duwai marwe haka jaka kabakenja jingai naga jinghuri kura jonga partai ula don hawu yaka jinkwa banduai ko himmen ko pana haka ne kasni kabangistan yaka jingduai novena hawu Joseph bakui tongin nang duai bangindup iyo yaka jinga e kerpang halojon giduai nagabinda kikun kikti ki jongi piki kimigi pa bakindup long kikun kibariu balai piki kimigi pa Pidang duway nagabindaban yo kun lesepi snow bangalang balingki wadnum do jingarmen nama kadba pi duway lemba kajinga silem jongo Joseph bakoy un uble un jubab ya piro ngakot nga veri pi vei tanang shimmenda shirhem yakanega jing duway uble unang kerku kerdo ini baro how ni usnem jongo Joseph bakoy ballong ki bakam riyo bale barhaka we pat ka video ngalada hikai kai ka jingban doi junguni usne but ngala itu happy lemba kata ka video ngala hikai happy lemba kata ka video ba uppa bakui po Francis ula penbana ya usne jongu Joseph bakui nanda kito ki bale riu bale ya Joseph bakui kinio ya ka jimpen jem pura na ka jimpen shitom shipor let's say don na prenjo be babon ngol let's say kimpat pay ya ka nega video Pate yakanega video, what yakanega video, Haga Koli Redeemer News Center, Maukalam, official channel,
nanda pin salap ya kenega video kabanga kai shapang ke jim penjem bar kunjuru usnem jogo josa bakoi bar koloiru ban share bar kiwe ya kabanga kikai kramba kenega jini kai kan poisha bon ngod ke brio pen slore kiwe ru ban singa pi bona plenjo bela se pesnga nanda pin jo share kiwe pa subscribe ru ya kiwe kramba hakatbanang ni ya ki video ki batemai kin satik ba kin pay ya ki video ki batemai ko himen ko para ublein karku kardo ya pi ba lemba ke jingdu jimmene sacrament ayu jisu unang karku kardo lemba ke jingdu ai ka bangi pelong menda kanang ai bor ya pi iwei malam kam riu balai ha ke jingim ke jampi ublein karku ya pi baro unang i shushu ya pi baro lemba ke jing riu balai ya bu josa bakui Kenyero badan pindon buram malaka por ya kesakramen bukitam keduaan berbalang belai ka buram haupa dhaukun badamen sim bakoi kumbalalang kameningkong kumcu mentah berbarapor cinom lai cinom amin Kenyero badan pindon buram malaka por ya kesakramen bukitam keduaan berbalang belai ka buram haupa dhaukun badamen sim bakoi kumbalalang kameningkong kumcu mentah berbarapor cinom lai cinom amin Kenyero badan pindon buram malaka por ya kesakramen bukitam keduaan berbalang belai ka buram haupa dhaukun badamen sim bakoi kumbalalang kameningkong kumcu mentah berbarapor cinom lai cinom amin Kotrai Jesu kadbangi dang le buram ya bu josa bakoi ngi karpadia me menang tese hala jongi ya ka jinga e lembaga jinga side lem chungu ngi ki kon jamme ngi duai ya ka nega jing duai novena kindais ngi lenther menang ya isen ran yagi lembaga jinga side lem chungu josa bakoi pat ko himmen ko para haganega por ngi nang duai nagasla jonga sing his glory kapashipo ya ga jing duai pengandang Hawu Joseph Bakui Ko Joseph Bakui Ko Pajangi Ubalagyo Kajinyaro Kerleng Saudom Niai Puson Yaka Jinglong Ruin Jompi Niaro Yaka Bulong Bapi Yomat Habening Namakata Ningon Da Kababurom Hakamat Kaket Jompi Da Kabatarwa Yalade Kungi Shakri Jompi Yaiti Hapi Baro Kakabangidon Hakamet Bahakamensium Namakata Yadaya Kamet Bakabos Nautu Jongi Kumba Pelapralong Yalaka Bos Nautu Bansumar Yaka Bos Nautu Jongu Nong Penim Jongi Bad Jonga Kami Jongu Blay Sumaru Yaka Bos Nautu Jongi Yada Yakamensium Barka Jing Snow Bashapo Jongi Ban Penyata Lila Barka Mon Ublay Nindang Nijir Yapi Kum Unang Yasai Baning Kong Jongi Badupa Ubaduwailem Nagabenda Jongi Nangne Shakamat Haka Jingan Mau Id Yapi Nginong Ino Banle Kino Kikam Badon Buram Mandakasni Topai Shani Ban Perlai Badyada Yangi Barabor Kamdam Towan Bashimdi Yangi Hakapo Kajinyap Jangi Badyalam Yangi Shapening Badyarat Yangi Bandon Rengkat Lembati Badukun Bakui Jampi Badakurim Jampi Kamaria Tespati Balakarku Ban Im Junom Da Junom Amen
Kalitani jong Joseph bakui. Kotrai to isene yangi. Ko try to isneni. Ko Kristo isene yangi. Ko Kristo isneni. Ko try to isene yangi. Ko try to isneni. Ko Kristo ngap yangi. To ngap isneni. Ko ble upa na beneng. To isneni. Ko ble uku nang sius pa kaparte. To isneni. Ko ble men siem bakui. To isneni. Ko Trinity bakui duwe uble. To isneni. Ko Maria bakui. To tuwai na kabantachungi. Ko Joseph bakui. To tuwai na kabantachungi. Ko kun badon nam udabit. To tuwai na kabantachungi. Ko jingshai ki patimen. To tuwai na kabantachungi. Ko kurim kakami uble. To tuwai na kabantachungi. Ko nung yada basngur jonga te sotim. To tuwai na kabantachungi. Ko pating jong ukun uble. To tuwai na kabantachungi. Ko nung yada bapit ngor ukris. To tuwai na kabantachungi. Ko kli jonga longim bakui. To tuwai na kabantachungi. Ko Joseph bahok tam. To tuwai na kabantachungi. Ko Joseph basngur tam. To tuwai na kabantachungi. Ko Joseph basian tam. To tuwai na kabantachungi. Ko Joseph baslur tam. To tuwai na kabantachungi. Ko Joseph bakongu tam. To tuwai na kabantachungi. Ko Joseph bayaine tam. To tuwai na kabantachungi. Ko ikmi ka jingyaisha. To tuwai na kabantachungi. Ko bayit ka jingduk. To tuwai na kabantachungi. Ko nong muna ki nong tre. To tuwai na kabantachungi. Ko burom ka longing long sem. To tuwai na kabantachungi. Ki nong yada ki soti. To tuwai na kabantachungi. Ko paya jong ki inga sem. To tuwai na kabantachungi. Ko jing tengan ki basha shitom. To tuwai na kabantachungi. Ko jing kermen ki bapang. To tuwai na kabantachungi. Ko pa nong da ki bahatmir ka jingiap. To tuwai na kabantachungi. Ko jing trim ki uksoy. To tuwai na kabantachungi. Ko nong yada jong ka balang bakoy. To tuwai na kabantachungi. Ko kon lambarot bakit no ki pop parte. To palai yangi ko try. Ko kon lambarot bakit no ki pop parte. To ngap isneni ko try. Ko kon lambarot bakit no ki pop parte. To isneni. Ula pelong ia utrai jong ki ying jongu. Bat ukan rat halor baro ki jong u. Tong in ia duwai. Ko ble. Ubaha ka jing sumasuke ba palat liam jome. Majid da ka jing snawlem yawu josa bakuit banlong ukurim jong ka kami bakuit tam. To ay ngikar padiame ba mau ya uba ngipendon burom kumunong yada hakaparte ullong nang ya sai jongi habene. Uba im baru basensha junom la junom. Amen. Ko himmen ko para tongin kar padiaw Jesu bawin kar ko yangi namar ngi burom iya upa ting jongu bala sumar iyawu nadu ka por kelum hadu ka por ulahe ulasan ayu Jesu unampiam yangi habangi id iya ujasa bakui hakane kelema da ka jingi pat ka jing tim buram pat ka jing riyo balai nginang kar padiaw Jesu bawin de kar ko yangi bangin duk Yesus ya ujasa bakui bangin ya rangkat badu jasa bakui bad ulong upa jongi iwai pa iwai ru